Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: иахьа Аԥсны иазгәарҭеит арҵаҩцәа адунеи зегьтәи рымш. Аиааира 25 шықәса ахыҵит, Гагра аҽазыҟанаҵоит ахақәиҭтәра амшныҳәа. Зегьы ахьыҟоу ақалақь Food City ацәыргақәҵахьтәы ҭагалан аҳәаақәа ирҭагӡаны аиԥыларақәа мҩаԥысит Москва. Иахьа адунеи аҟны иазгәарҭоит арҵаҩы имш. Аԥснытәи арҵаҩцәа рзанааҭтә ныҳәа рыдиныҳәалеит ареспублика ахада Рауль Ҳаџьымба. Аҵарадырра адунеи ҳаамҭазтәи аҳәынҭқарра аҟны иаԥсоу аҭыԥ ааннакылоит. Иара иалнаршоит атәыла ԥхьаҟа агара. Ажәа арҵаҩы иҳанаҳәоит иҳараку, азанааҭ дырратәи аморалтәи миссиа назыгӡо ауаҩы шиакәу. Зус зыԥсҭазаароу ауаа ирылшоит рҵаҩцәа адырра рыҭара мацара акәымкәа, дара рбаҩхатәра аарԥшра, зтәылазы аҭакԥхықәра зду ауааԥсыра рааӡара, ибеиоу аҭоурыхтә традициақәеи акультуреи рыбзиабара дыркра ҳәа азгәаҭоуп ахәҭакахьала аҳәынҭқарра ахада идныҳәалараҿы. Арҵаҩы имш инамадан арҵара ауси еиҵагылоу абиԥараҿы рааӡареи рҟны рџьабаа ду азы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала 33-ҩык арҵаҩцәа Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа аҳаҭыртә хьӡы рыхҵоуп. Дара рыбжьара Адлеиба Емма Қарбеи-иԥҳа, Аџьынџьал Ҭали Леуа-иԥҳа, Акопиан Анник Ардашес-иԥҳа, Асатиани Иза Нодар-иԥҳа, Габуниа Џьума Махаз-иԥа, Цобехиа Людмила Шьалуа-иԥҳа, Ҭарба Еҭери Хәыта-иԥҳа, Ҭаркьыл Аслан Кәыҵиа-иԥа, Альбина Иаков-иԥҳа Зимниакова. Аҵареи аҭҵаарадыррақәеи рминистр Адгәыр Какоба арҵаҩцәа зегьы рымшныҳәа рыдиныҳәалеит иахьа. Иара убасгьы ашколтә ԥсҭазаараҿы еиҭакрақәас ргәы иҭоу рзеиҭеиҳәеит ҳкорреспондентцәа. Аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра ишьақәнаргылеит 30-ҩык инареиҳаны аԥышәа ду змоу ҳарҵаҩцәа рсиа, Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа ҳахьӡ рыхҵаразы. Уи асиа дәықәҵан Аԥсны Ахада иусбарҭа ашҟа. Аԥхьаӡа инаргыланы ирыдысныҳәалар сҭахуп ари ахьӡ, агәра згоит даараӡа ҭакԥхықәрыла ишныҟәырго, ари нахысгьы раԥхьаҟа аҿар рааӡара азыҳәаны аџьабаа абаразы рхы ишамеигӡо. Сынтәа Аԥсны аусура иалагеит 156 школ. Дара рҟны аҵара рҵоит 27 нызқьҩык инареиҳаны аҵаҩцәа. 4000-ҩык арҵаҩцәа атәыла ашколқәа рҟны ааӡареи арҵареи апроцесс рнапы алакуп. Аха иҳәатәуп, шьыжьла ауаа рацәа еизаны ашәҟәқәа рдунеи ахь агәыбылра ахьырку аҭыԥқәа рҟны џьара-џьара ахыбрақәа рҭагылазаашьа шеиԥшым. Иахьатәи аҭахрақәа ирықәшәаны ишьақәыргылоу ашколқәа шықәсқәак аԥхьа еиԥш уажәааигәагьы Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанс цхыраарала еиҭашьақәыргылан. Убас шакәугьы, 50 школ инарзынаԥшуа анапы рыгуп. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа зынӡаск иахьымҩаԥырымгацгьы ыҟоуп. Иахьатәи аамҭазы абри Урыстәылатәи акомплекстә план ала аргыларақәа изҿу аҵарадырра асистема иаҵанакуа обиектқәа бжьба ыҟоуп. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп ахәыҷбаҳчақәагьы, иаҳҳәап, Очамчыра ақалақь аҟны ҿыц аргылара иалагеит, иаҿуп ахәыҷбаҳча. Иара убас Пицунда ақалақь аҟны, Афон Ҿыц ақалақь аҟны, ҿыц аргылара иаҿуп Очамчыра араион Ҭхьына ақыҭа ашкол ҿыц, ахыбра ҿыц зынӡа ашьапы ркит, агәыӷра ҳамоуп шықәсык аҩныҵҟала уи ахыбра ишьақәыргыланы иҳауеит ҳәа. Аҵара аминистрраҿы хықәкыс ирымоуп ашкол крыфарҭақәа маруга ҿыцла еиқәыршәараҟны иаларгаларц зныкала аҵаҩцәа рыкрыфара аиҿкаара. Иара убасгьы ргәы иҭоуп аԥаратә картақәа рыла рышколтә крыфарҭақәа ракәымзар, даҽаџьара рхы ирзамырхәо реиқәыршәара. Избанзар, абжьааԥны ашкол анҭыҵ ирԥырхагоу афатә архәара ауеит ҳәа иԥхьаӡоит Адгәыр Какоба. Акранифалак, иахьа иаҳҳәап, шьыбжьон ҳәа акранифалак, убра акарточка аҟынтәи иԥара ахыҵуа. Абри иҭыганы даҽакала ихы изамырхәо абри аҩыза аҟаҵара. Сгәы иаанагоит, ари аҭаацәагьы зегьы иргәаԥхап ҳәа, зегьы ирыдыркылап ҳәа. Амала иара нас уи Техникала аиқәыршәара маҷк ауадаҩқәа ацызаргьы, убри хықәкыс иҳамоуп, иҟаҳҵап ҳәагьы сгәыӷуеит. Аҵаҩцәа рымаҭәа азҵаара аминистрраҿы иалацәажәоижьҭеи акыр ҵуеит. Иахьагьы уи азҵаара аҵыхәтәанынӡа иӡбамкәа иаанхоит. Ҳаԥхьаҟа ргәы иҭоуп ари атема алацәажәара. Ирацәаҩуп аҭаацәа рҟынтәи уи азҵаара иадгылоугьы. Маҷ-маҷ акәзаргьы, иаарласны абжьаратә ҵараиурҭақәа зегьы рҟны аҵаҩцәа еиԥшу маҭәала реилаҳәара азгәаҭоуп, иҳәеит аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба. Нал Чхинџьариа-иԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Арҵаҩы изанааҭ иԥшьоу акы аҳасабала уахәаԥшыр ауеит. Уи бзиа избо ара ирыԥсҭазаароуп. Убас иҟоу дыруаӡәкуп Комаров ихьӡ зху Аҟәатәи афбатәи абжьаратә школ алагарҭатә классқәа рырҵаҩы Алиса Чагәааԥҳа. Иахьа лара длыҿцәажәон Фатима Гергиаԥҳа. Аҵарадыррахь амҩа узаазыртуа, актәи акласс инаркны 11-нӡа мҩақәызҵоз, ззанааҭ зыԥсҭазаарахо, абарҭ зегьы зызку арҵаҩы иоуп. Алиса Чагәааԥҳа 17 шықәса ҵуеит Комаров ихьӡ зху Аҟәатәи афбатәи абжьаратә школ аҿы алагарҭатә классқәа рҿы арҵаҩы изанааҭ ала аус луеижьҭеи. Ари азанааҭ бзиа умбозар, унапахь иузаагом, лҳәоит лара. Ахәыҷы актәи акласс ахь данымҩахыҵ, имаршәа укыроуп, зегьы рызнеишьақәа хаз-хазуп, лҳәоит арҵаҩы. Хаҭала урызнеироуп, гәыла знеишьак рымоуп зегьы, бзиа умбозар, рцәаҩа еиԥшӡам зегьы, ари сгәы ԥиҵәеит ҳәа уанынаидыслак, нас аус узымуӡеит, уажәшьҭа инкажьны даҽа занааҭк унапала укроуп. Алиса Чагәааԥҳа иазгәалҭоит, арҵаҩы изанааҭ хәыҷы аахыс бзиа ишылбоз, ашкол данҭаз лырҵаҩцәа дышрыцклаԥшуаз, аиҳаракгьы алагарҭатә классқәа дышрызҿлымҳаз атәы. Сзанааҭ сыԥсҭазаара иахәҭакхеит, даҽакы схахьы исзаагом, лҳәоит арҵаҩы. Аҵара санҭалоз, уи есымшагьы исҳәоит, сҭаацәа ирҭахын медеҳәшьа сцарц азыҳәан, аха сан лаҳәшьа арҵаҩы лзанааҭ лнапы алакуп, убыс салҳәон, шәҭалозар, нас, шьҭа нас медеҳәшьарахь ибҭахымзар, алагарҭатә школ рҵаҩыс бца, изыԥсоу быздырӡом, аҵаҩцәа брыдтәаланы, сааҭктәи аусуреи, нас абри знык ирыцҭухыз апатреҭ шықәсқәак рнеисуан уануахәаԥшуа, убри еиӷьу ыҟаӡам лҳәон, иара аиаша азыҳәаны, нас ицәгьоуп, иуадаҩуп аус рыдулара, нас имариоу ус ыҟаӡам, аха уанрыхәаԥшуа угәы иазҳаҵәҟьоит. Аҩра, аԥхьара, аидҵара, аигархара, асахьаҭыхра, ашәаҳәара уҳәа ирацәоуп актәи акласс инаркны аԥшьбатәи аҟынӡа арҵаҩы ахәыҷқәа ирызналго. Уи иабзоураны ауп аҵаҩы бзиа ибо амаҭәаргьы шаликаауа. Еилых ҟамҵакәа, зегьы еиԥшны уанрызнеи ауп уџьабаа лыҵшәа анубо ҳәа азгәалҭоит Алиса Чагәааԥҳа. Зегьы хаҭала ирызнеитәуп, ҳаибадыраанӡа маҷк иаҳцәыуадаҩхоит, аха нас исзалҵуа ҳәа сыздырам, аха зегьы аӡәкны избоит, зегьы сшәамоуп, сшәабуп, сагьшәандууп, сагьшәабдууп, сагьшәаҳәшьоуп, сагьшәҩызоуп ҳәа нараҳәан, убыс ԥшьышықәса ракәым иаанхаз ашықәсқәа рзыҳәангьы, са 11-тәи акласс аҿы инеиаанӡа сеизтәуп, сара исааӡаз ҳәа срыхәаԥшуеит. Ахԥатәи акласс аҿы аҵара рҵоит 25-ҩык. Угәы иахәаратәы, дара зегьы рхатәы бызшәала аҷҷаҳәа ицәажәоит. Раԥхьа акласс аҿы иҟан ацәажәара зцәыуадаҩызгьы, аха иахьа рбызшәа рҳәоит. Сара сырҵаҩы илыхьӡуп Алиса Рауль-иԥҳа. Ҳаурокқәа зегьы ҳалҭо иҟаҳҵоит аҩны, иаҳҵоит ҳаурокқәа. Сара бзиа дызбоит, дҳацхраауеит, ллеишәа цәгьаӡам. Алиса Рауль-иԥҳа илҳәоит ишылцәыуадаҩу ԥшьышықәса аҵара дырҵаны ахәыҷқәа роужьра, аха угәы шьҭнахуеит дара рыԥсҭазаара ҭышәынтәаланы ишьақәгыланы ианыҟало. Бас ушьҭахь Алиса Рауль-иԥҳа ҳәа анҿырҭуа, унхьаԥшны ухәыҷқәа аԥхьатәи актәи акласс аҿы иааины ирызҳаны ианубалак, угәы иазҳауеит, ҳәарада, рыбзиа анырҳәо нас. Иҟалап арҵаҩы изанааҭ егьырҭ иузрыдымкылозар, уи иаҵоу аԥхареи аҭакԥхықәреи акырӡа ирацәоуп, аха рџьабаа лыҵшәақәа анырба, дара рзы гәахәара дууп. Фатима Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Октиабр 6 рзы 25 шықәса ҵуеит Гагра араион ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟнытә ахы иақәиҭтәуижьҭеи. Ари арыцхә ақалақь аҿы инарҭбааны иазгәарҭоит. Уи зеиԥшрахо атәы еиҭалҳәоит Наала Қаҩԥҳа. 48 мши ҵхи Гагра араион ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рнапаҿы иҟан. Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы Владислав Арӡынбеи, Сергеи Дбари, егьырҭ аруааи еиҿыркааз аплан инақәыршәаны, октиабр мза 1992 шықәса рзы иалагеит араион ахы ақәиҭтәразы ажәылара. Убри аухаҵәҟьа асааҭ 8 рыбжа рзы Гагра ақалақь аӷа дахцан. Гагра ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟынтәи ахы ақәиҭтәра Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҟны игаз аиааира ду уасхырны иазыҟалеит. Араион аҭарцәраан иҭахеит 117-ҩык аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Есышықәса еиԥш сынтәагьы Гагра амҽхакы ҭбаала иазгәарҭоит ари амш. Сынтәа Гагра аҭарцәра 25 шықәса ахыҵра азгәаҭара амҩаԥгаразы иҟаҵан аиубилеитә медалқәа. Актәи амедал иубилеитә 25 шықәса ахыҵразы аан, уи раҳҭоит асиа ҟаҵаны авоенкомат ала иалахәыз, иҭахаз рҭаацәа, егьыс иалахәыз ҳрыԥхьаны, қыҭа-қыҭацыԥхьаӡа, раион-раионцыԥхьаӡа ираҳҭеит. Ақалақь акультуратә хан аҟны лассы-лассы имҩаԥыргоит Гагра ахақәиҭтәра 25 шықәса ахыҵра иазкны аибашьра иалахәызи иҭахаз руацәеи амедалқәа рнапаҟны рыҭара. Абас 45-ҩык рҟынӡа Очамчыра араион рнапаҿы иҭҳаркит, анацәа, аишьцәа шырҳәо еиԥш. Уи аамышьҭахь Аҟәа ақалақь. Убра иҭахеит 10-ҩык. Аҟәа ақалақьгьы араионгьы рхы ақәырҵеит 10-ҩык. Убарҭ рнапаҿы идыркын. Уи аамышьҭахь ҳаиасит Гагра араион ашҟа. Иахьа уажәраанӡагьы ҳаҿуп, макьанагьы ҳаламгаӡацт. Иҟоуп иҵегь аҷкәынцәа изаҳҭараны иҟоу знапаҿы. Аха иааидҵаны иуҳәозар, аҭарцәра рхы ақәырҵеит 117-ҩык. Аԥсуа ҳацәа ҭыԥҳакгьы дрылоуп. Октиабр 6 рзы Гагра аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа ирылагоит ишаԥу еиԥш Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ибаҟеи Аԥсны ахьыԥшымра зхы ақәызҵаз рбаҟа ирымҵан ашәҭшьыҵәрақәа рышьҭаҵарала. Анаҩс имҩаԥгахоит аныҳәатә концерт. Уи ашҟа ааԥхьара рымоуп Аԥсны еиуеиԥшым аколлективқәа реиԥш Нхыҵ Кавказынтәи егьырҭ атәылақәа ирҟнытә хытәгәаԥхарала иааны иҳацеибашьуаз рыҿиаратә гәыԥқәа, убасгьы араион ашкол хәыҷқәа. Араҟа иҟоуп ҳара ҳасасцәа, аибашьраан ҳара иҳавагыланы ҳашьцәа шьхаруа жәларқәа рхаҭарнакцәа, рыҷкәынцәа рхы ақәырҵеит ари аԥсадгьыл, Гагра ахақәиҭтәра аԥхьа иргыланы. Убри аҟнынтә иааҳаԥхьеит Ҟабардантәи, иааҳаԥхьеит Адыгантәи ҳашьцәа, урҭ рхаҭарнакцәа, ансамбль Майкапчаночка Адыгантәи, ансамбль Нальцук Ҟабардантәи. Ажәакала, ҳазегьы ҳнапқәа еиқәыршаны аныҳәа ҳаԥылоит. Гагра ахақәиҭтәра иалахәын 570-ҩык, дара рхыԥхьаӡараҿы иҟан аԥсуаа реиԥш хатәгәаԥхарала иҳацхраауаз. Дара реиҳараҩык ашәарыцагатә шәақьқәа рыла еибашьуан. Ақырҭқәа рырхәҭақәа рхыԥхьаӡара 4000-ҩык иреиҳан. Урҭ рхы иадырхәон акәылӡтәы техникеи абзарбзанқәеи. Аха аԥсадгьыл ахь абзиабара иаиааиуа мчы ыҟам. Октиабр 6, 1992 шықәса рзы Аԥсны мраҭашәаратәи аҳәаа иахашәыршәарит аԥсуа бираҟ. Наала Қаҩԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Раԥхьаӡа акәны Москва имҩаԥысуа Евразиатәи аекономикатә форум аусҭкылаҩцәа реидгыла иаднакылеит 19-тәи аграаглыхратә цәыргақәҵа. Афорум аҩбатәи амш аҽны Урыстәыла аграалыҵ аҭиирҭа хадақәа руак аҿы иаатит асессиа. Уажәшьҭарнахыс Урыстәыла мацара акәымкәа, Европа иреиҳаӡоу аҭиирҭа Food City аҿы Аԥснытәи аалыҵ аҳәаанырцәтәи аџьармыкьахь аларҵәара алзыршо аҭыԥ ҷыда азалххоит. Уи иалыршахеит ацәыргақәҵахьтә ҭагалан аҳәаақәа ирҭагӡаны анапызҵаҩыз аиқәшаҳаҭра иабзоураны. Егьырҭ ажәабжьқәа. Иааиуа амҽыша, октиабр 8 рзы, Гәдоуҭа араион аҟны имҩаԥыгахоит жәлар рныҳәа Лыхнашҭа. Мызкы иназынаԥшуа уи аҽазыҟаҵара иаҿуп. Сынтәатәи аныҳәа амҩаԥысшьа Енвер Арџьениа ианҵамҭаҿы. Гәдоуҭа араион аҟны иаԥҵоуп жәлар рныҳәа Лыхнашҭа еиҿкаарала амҩаԥгаразы акомиссиа ҷыда. Уи иалоуп араион анапхгара рхаҭарнакцәа реиԥш ақыҭақәа зегьы рхадацәа. Урҭ аҵыхәтәантәи реиԥылара мҩаԥысуан араион ахадара ахыбраҿы. Иазгәаҭатәуп традицианы ишаԥу еиԥш, ақыҭақәа зегьы Лыхнашҭа ишеиҿыркаау аишәачара. Хазы иалху аҭыԥ аҟны ицәыргақәҵахоит жәлар рнапҟазацәа рыԥсамҭақәа, анхацәа рчеиџьыка, ажәакала, сынтәатәи аҿамаҿа. Араион анапхгареи ақыҭақәа рнапхгаҩцәеи аныҳәа аламҭалатәи аҵыхәтәантәи реиԥылараҿы ирылацәажәеит аныҳәа аиҿкаараҿы ирыгу-ирыбзоу. Иазгәарҭеит, уаанӡа еиԥш Аԥсны араионқәа зегьы рҟнытә адагьы, уи ишаҭаауа аҳәаанырцәтәи асасцәагьы. Ҷыдала Урыстәыла еиуеиԥшым арегионқәа рнапхгаҩцәа. Убри аҟнытә ҳмилаҭ рчеиџьыка, рысасдкылашьа, рбаҩхатәра, ржәытә, рҿатә, асасцәа адырбараҿы ари аныҳәа ахшыҩзышьҭра ҷыда аҭатәуп. Иахьа ҳара ҳаҟан иара убас аныҳәа мҩаԥысраны иахьыҟоу Лыхнашҭа. Араҟагьы уи аҽазыҟаҵара ҩнапыкла имҩаԥысуеит. Ҩымш ирылагӡаны абраҟа иргылахоит араион ақыҭақәа зегьы аимпровизациа зызу рашҭақәа. Уи азы иаҭаху уажәнатә аиқәыршәара иаҿуп. Ақыҭа цыԥхьаӡа рчеиџьыка рыманы иаҳзаауеит, аныҳәаҿы аҽырҩра бзиа ҟалоит, ашәаҳәара, акәашара рацәахоит, анхацәа иаадырхаз ықәырҵуеит. Агәаанагара сымоуп, уаанӡа еиԥш сынтәагьы ҳазегьы ҳаиқәшәо аныҳәа ԥшӡаны иаҳхаҳго. Аԥшәмацәа лхаагьы азхиоуп ишаԥу ԥсуаҵас рысасцәа рԥылара. Аныҳәа ҳҽазыҟаҵара ҳаҿуп. Ҳауаажәлар ҳадҳкыларатәы. Ҳаҷкәынцәа зегьы аус руеит. Анцәа имчалагьы амшгьы бзиахоит, сгәы иаанагоит. Амҽыша амш ԥшӡа ҳауп, ауаа ҳадкыларатәы, бзиала шәаабеит, Лыхнашҭа. Иазгәаҭатәуп ацәыргақәҵақәа рыдагьы, араҟа октиабр 8 азы ишыҟало акультуратә программа ҭбааи аҽтәы спорт еицлабрақәеи. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Лассы-лассы аҳҭнықалақь ауааԥсыра ӡыржәтәла реиԥҟьара хҟьоит аӡымҩангагақәа ахьыжәыз. Иахьа амҩадуқәа ԥшьба рҟны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥыргоит. Иазгәаҭатәуп Урыстәылатәи аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны Аҟәатәи аӡымҩангагақәа зегьы шыԥсаххо. Урҭ аусурақәа ирылагахьеит. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аҵыхәтәантәи аамҭазы Аҟәа ақалақь ауааԥсыра лассы-лассы ӡыда иаанхоит. Избанзар, аӡымҩангагақәа шьҭарҵеижьҭеи 60 шықәса инареиҳаны иҵуеит. Дара жәит, аӡы ркылсуеит, ирҭахуп аԥсахра. Анаплакы аӡыканал Амчала амҩадуқәа рҿы аӡы зкылсуа аӡымҩангагақәа реиҭашьақәыргылара мҩаԥысуеит. Аха дара иаарласны рыԥсахра залыршахом, иаҭахуп аамҭа. Аибашьцәа аинтернационалистцәа рымҩаду аҿы иԥжәаз аӡымҩангага аиҭашьақәыргылара иаҿуп иахьа. 800 миллиметр иҟоу атруба ашьақәыргылара ҳаҿуп, иԥжәаны иҟоуп, АГЕС Имам Шамиля имҩа, 30 сентября, Новый район ҳәа изышьҭоу аҳабла ҿыц. Нас ҳнасосная станциа Учхоз ҳәа иахьашьҭоу уаагьы нас аусурақәа цо. Ахәылбыҽха нас асааҭ 20, сааҭ 8-нӡа ҳәа нас иҟаҳҵаз алаҳәарақәа ҳрыхьӡоит, ахәылбыҽха аӡы роуеит. Аибашьцәа аинтернационалистцәа рымҩаду аҿы иԥжәаз аӡымҩангага аура ф-километраки бжаки ыҟоуп. Иахьа аӡыршьҭра аусзуҩцәа араҟа уи аиҭашьақәыргылара иаҿуп. Аха уи аамҭалатәуп, избан акәзар, Ҭенгиз Кәыҵниа иажәақәа рыла, Урыстәылатәи аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны иара шеибарку иԥсаххоит. Аӡыршьҭра аусзуҩцәа ҳақәдыргәыӷит, 2019 шықәсанӡа аӡымҩангагақәа зегьы рыԥсахра алыршахоит ҳәа, аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны. Урҭ аусурақәа ирылагахьеит, 600 метра инарзынаԥшуа ишьҭарҵахьеит. Шықәсқәак рышьҭахь ақалақь ауааԥсыра еиԥҟьарада аӡы рызнеиуа иалагоит. Дениза Гергиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уаҵәы амш зеиԥшрахо ҳзеиҭалҳәоит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳазҭоу амчыбжь азы секундкала аԥшаласра 3-5 метр, бжьаратәла 7 метрак рҟынӡа аҽарӷәӷәаргьы алшоит. Маҷк амш шәшьуеит, ақәа леиӡом, аҳауа ԥхара уахынла 16, ҽынла 25 градус, уаҵәы аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракуп, илахәхалоит, аҳауа цәаакыра шәҟәҭак рҟынтәи 80 процент ҟалоит. Аԥснытәи ашьхақәа ираԥну аибӷа уахынла 10 градус, ҽынла 18 градус. Ԥсҳәы уахынла 8 градус, ҽынла 17 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Лаҭа уахынла 10 градус, ҽынла 19 градус. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа Гал уахынла 14, ҽынла 24 градус ыҟоуп, Тҟәарчал уахынла 11, ҽынла 21 градус рҟынӡа инаӡоит, Очамчыра уахынла 14, ҽынла 24 градус ыҟоуп, Гәылрыԥшь уахынла 14, ҽынла 24 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа Гагра уахынла 15, ҽынла 25 градус, Пицунда уахынла 14, ҽынла 25 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Гәдоуҭа уахынла 14, ҽынла 25 градус, Афон Ҿыц уахынла 16, ҽынла 16 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 15, ҽынла 25 градус, амшын аӡы аҟәандара 23 градус рҟынӡа. Шәахьыҟазаалакгьы шәгәы бзиаз, шәманшәалаз, уаҵәтәи ҳаиқәшәараҟынӡа бзиараз. Иахьа апоет, ашәҟәыҩҩы, апублицист Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсны аҳәынҭқарратә премиа алауреат Платон Бебиа имшира иазгәеиҭеит. Аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба Платон Бебиа имшира идиныҳәалеит. Адныҳәалараҿы ахәҭакахьала иаҳәоит. Ҳаҭыр зқәу Платон Хәамԥа-иԥа, гәахәара дула ишәыдысныҳәалоит шәымшира. Зегь раԥхьаӡа иргылан, гәык-ԥсыкала ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара ӷәӷәа, агәамч. Ҳтәылаҿы, насгьы уи анҭыҵ шәара шәеицырдыруеит збаҩхатәра ҳараку поетны, шәҟәыҩны. Шәыруаӡәкуп иҳаҩсыз ашәышықәса, 50-тәи ашықәсқәа рзы ҳмилаҭтә литература иаҵагылаз абиԥара ҿыц. Шәкалам ԥынҵа иҭшәыжьхьеит хыԥхьаӡара рацәала апоезиатәи апрозатәи еизгақәа. Шәџьабаа ӷәӷәа рыдуп ажурналқәа «Амцабз», «Алашара». Акыраамҭа аус жәуан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә шәҟәҭыжьырҭа аредактор хадас, адиректорс. Шәрылахәуп Аԥсны, иара убас Урыстәыла ашәҟәыҩҩцәа реидгылақәа. Аԥсшәахь еиҭаганы иҭшәыжьхьеит Пушкин, Есенин, Симонов, Евтушенко, Гамзатов, Бёрнс уҳәа аӡәырҩы еицырдыруа раԥҵамҭақәа. Иара убас ахәшьара ҳаракы роухьеит шәроманқәа, шәсахьаркыратә публицистика, шәхәыҷтәы поезиа. Иалкаау шәпоезиатә ԥҵамҭақәа агәылоуп 20-тәи ашәышықәсазтәи аԥсуа поезиа антологиа. Шәырҿиаратә лшамҭа дуқәа азгәаҭаны ишәанашьоуп Аԥсны жәлар рпоет Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа. Даҽазныкгьы гәык-ԥсыкала ишәзеиӷьасшьоит агәалаҟара бзиа, аманшәалара ҳәа азгәаҭоуп Аԥсны аҳәынҭқарра ахада иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.